By the end of the year, amwali wo mwaka oyo December e contract ye itonkwera yarenge mambi wakire ntoma ithinga kibuna ekwera ngaitogochi twakorire omwaka oyo mo asobokoreri ningirinde mutaratoera emirimo aborokia ba JSS nigo baborire serikali umusubatu yekaranyolira omwana mwokorageri omwana oli mwogosibye omwana oli narwara umusubatu yobongo bwaye butekeranite nanyale koira omwana oli nyagitali Women Rep we county ya Kisii Jumatato komochia basacha bagenete ko bakwena na marito gochiase abasubati bali bataikiranete kebongo Ayo amana yande amango mwancho murigerije to kwarigania senchire wikirano nyare ko bago gusanga amona inte nyora bwigo gwetera se mitanda yote ya Facebook na boko tubwatia gwetera Ndizi TV News Digital Semo ya YouTube tanyara wetera Ndizi TV News na baiga se website yetu na boka yasoma wetera www.ndizitv.net ilo togendere ukumanya buna watka kurwa se chinsinyo au Joshua Auta na tokubatana na mona gwetera somo no bimanyaliri tera ngoro kwa Josephat Amisi Iriteriane Everline Osero Petra Mokiranero koine kia chibicha nirio gicha wikeire asenchira yaben sanga nento ikomorio Emanyie Jumatato marago yabono mwancho murigani gatoko ya chaka kurase county ya Nyamira selitukolia lero omurai wiki amagia ODM Raila Odinga omukonyi bwo munyakerogo wiki ama ekyo Paul Simbara tingati ya baraye banyarako bakora omuyega omoneno nyarako bokorekana se county ya sekerenga yokorikia agati ose asekerenga yokorikia ababwatani awiki amekyo ime county ya Nyamira Okwana chinga kiecho Raila nigabaga kukania abamenyi kurwase county ya Nyamira hagati ababasaye wesokia sobunge na kwerikia wase chinga kiecho baba kumochia serikali ya Kenya kwanza anene kubwatikana ndogo kubugima Umuriki oti oito job mangira nyarako bawikirana se omunyego yena gutwariganiria orobotiro kubwatia ODM Omurai kiama kia Azimio la Umoja Raila Odinga nigara omuroweri bogosegeta abamenyi be county Nyamira kwerikia ase kiamekyo hasatwara egeikaro n'ababwatani be kiama ekyo asomono we Kinyamolero delegate ensemo ya rangenyo nabo igotwara egeikaro n'abamenyi be county Nyamira asegetige skuru y'oboroso ya Nyamira. Ndio sababu nataka tujitayarishe maandamano, chama chetu kiwe na nguvu. Tunataka vijana waingie kwenye chama. Vijana ni wanakuwa nguzo ya chama na mambo mengine mengi, lakini hasa kuja kwake hapa ni kusindua registration ya wafasi wa chama cha ODM. Nagi keria serikali azogokina gwe kerengo kyobugima naboigo okoreta chibesa ase abasaye kwenyorera ebibande kubeka boigo chibesa asaba Kenya kwenyorera ebitambulisho binde mpaka hii mwaka moja sasa bali wanalaumu tu ile serikali ambayo ilitoka. Sasa kitu kimefanyika ni kwamba tulirudi pale pale kwa tulikuwa. Sasa jamaa hana ujuzi. Yeye anaambiwa kitu na kuzuri kufanya ni kuongeza nini? Ushuru unaongeza hapa kila siku. Naichanera enchera amatemo abagakorwa na machibu abagakorusiwa na gotebanga ensemo yaye taroche obwasioku. Sasa hata mtihani. Sona mtihani vile imekuwa sasa. Simona ile skandal kwa mtihani. Ati watoto wa darasa moja wanapaka maksi moja kwa subject moja. Yote. Hiyo mtihani gani hiyo? Mtihani ya Ruto na Gachagua. Egatia barabekirana asomoroberio yo no mugavana bwe county ya Kisii Simba Arati oyuboigo oromo konyu w'umunyakerogo bwe kiama ekyo na boigo omugachi bwe kiama ekyo Timothy Bosire senator bwe county Nyamira Okongo omogeni omubunge oborabu Patrick Osero omubunge okitutu Masava Clive Gisairo aba MCA na baraibande. Wakati tunaenda kuzungumza baba ile mambo tumerifaa kwenyu. Tumesema muangalie maneno ya tax kwa mafuta. Tukasema muangalie ile maneno ya housing. Baba, kama watu hawatakusikiza, sisi tuko tayari tupewe signal tukuja kwa wananchi. Mnakubali hapo? Ebintu bya komile. Tuko Kisii.
na mtaona watu watajitokeza. Watu Kisii tuko njaa nyingi, maisha yamekuwa ngumu, wanataka kusikiza baba atasema nini. Uliza swali, wameongeza 2 billion kwa budget ya State House. Ati kwa nini? Ati wameweka hiyo pesa ndio rais akikuwa na mkutano ananunulia watu chai. Watu wote mtaenda huko kukunywa chai. Raibikirana ensemeyo mbasaba ekiama kia ODM wetenenera ase obochori obonene osekoba busio ase omulengo onde bonsi ochikorosigwa osiasa. We trust you, we believe in you. In 2027 we don't have any other person. We've scanned when we were going for the demos. We've looked at the whole thing and we have decided that the companions cannot manage it, and you are our leader and you are our soldier and we are waiting for you. Be given the ticket of a particular coalition party. The membership should be enough. As in, kama sasa chama ingine iko na watu 2,000 na ODM iko na 100,000 in Nyamira, tunaweza kuwa equal kweli? Ginko reporteria Ndizi TV kurwase kaunti Nyamira, Job Maangi. Mbiyamo na umurikeito Job Maangi asoro watirurikiranu kurwase kaunti ya Nyamira. Umuimen representative we kaunti ya Kisii Dorisaburi nigagenderete n'umurobero yebo gukonya agukubwatuka obokonyi gochiase abanto awaseritkoria rero abagawikirana ase ebunke ya Nyaribari Masaba. Umurobero ni gonyara ko bakokoreta amo abobwatani akurwase constituency eyo ase abange babantu bari bwatokugania banyara ko bakwenyorera obokonyi gati yabo chianga na boigo endagera gukwana nigo boigo Doris donya tutanyara ko bagakomochia po asacha bagendrete ko babakwena na oborito buchiase abasubati bali abatakiraneti kebongo Horoboti rwasobo ikrano nigo twarganira no muri Keito Mildred Emanyie. Asentunde yende nigo women rep we county ya Kisii Doris Donya Aburi agendereria omoroberio ye odonya charity mission oyore bokonya abantu batari kwenyara kebogima asabiriga gutarira chibunge au imiye county yo aseritkolia rero aika ensemo ya sosera igutoka ewodi ya Nyamasibi ebunge Nyaribari Masaba county ya Kisii nigo women rep akwanira igure y'abantu bali batakiraneti kebongo abo bagutachirwa insena konyora abana ase batari kunyara kubalenda abana buke wekeranu asatebire buna nigo arache kwenekya buna uirire umuswada uyu ase bunge lyo abana buna bwe kunyara kokonywa na serikali litukolia lero mumanyete abantu baminto amatukali 16 GPV gachagete igoro lero buna twachirega gasosera ase constituency yo mujumbe manduku igo to work together egento kyangero obwoba of late n'abantu bali metu yabetekeraniti bakonyora abana abantu bagoteka advantage y'abantu abekyagara tamanyeti kende same case no mungina omuto yosaligete okomorangeli kwabwaneli ndasi uchikomogorera kwanyora nkomokorero ramanganayo umusubatu yekaranyolira omwana ngokorageli omwana uli ngogosibye omwana uli narwara umusubatu yobongo bwa yabetekeraniti nanyare koiro omwana uli nyagitali boneke kyagelire ginkogende bunge mbeke motion before the floor of the house naki abana aba bakonyoru ekyagara bono who should be responsible bona ne serikali abana aba basomi bubasa barwali bubosa bakore rukeregento basa ne serikali ekyagara tali ogwancha kwabo mamo mwabo yo moto yotekeraniti agatibongo omano yagatoka sense omo MCA we wadi ya Masimba Boss Mairura nigo aikirana ase omoyigo yo na gukwanira iguru yechinsegi cyekenyomba ase asabire abantu kugenda ekanisa na gwetanga kurwase amangana bunayo bada mangana agenda based violence akire nande yabere nabangina abagaro gwaka bagakibo kana abangina baro complain no tuwa kuiboko akina lera bagakangora bagendukiye ora abangina te buita bagaka anchana nande mwende kanisa Girama kwa kanisa mangana mange utoko we will minimize the gender-based violence in our society. Nigo boigo omotenele kurwa asabisi yo mobunge bwenseme yo Dr. Daniel Maduku batebire mbachiko bwaterana ase okoenekya ng'abantu ngochego konye kabale ase bunge yo amangana ya gukwanira oise kuri abantu bange mbariko yakwanira lakini ekene ngeri ngakonyira abantu baito amangana yo kwaruka kinyaruka bono gamoise kurigere na mokoranga Gusii amangana yanko erare kendo ngiyo keregeke keriago konyo umuntu ebe no burangeti ebe ne yanga ebe ne bikoroto bali bande bagokerera kwa begeke mbali babwate
bari batabwati ekera tugwetama nabo kubona batabanga tenya samuseni ine gashingi yagokora yatumusabere kera agendrete gweta muntu ndeta muira kiara atokorere gasi enko batabinga kamurange tunge umugumenere kwa okoboko erinda atokorere gashingi ya ina mune yagendrete gotokorera abamenyi abo baikerana nigo bagokera obokonyo bo asekulinde babwate okugania guchiase abarai kubakonya konyora amache asensemeyo kati ya yande amange. Hii dispensary ambayo inaitwa Osero dispensary sana tuko na changamoto mingi sana, sababu tuko na walemavu, tuko na kina mama ambayo wanajifungua hapa, hatuna maji, na hapa vile mnajuavyo tuko karibu na mpaka wa Masai na Kisii, wote wanategemea hii facility. Kwa hivyo tunaomba serikali kama itawezekana hii nyumba ya maternity tupatiwe vitanda, tupatiwe facility hii mashini za kuangalia walemavu. Kuripotelea itaseni kia Ndizi TV Elitaliane Mildred Momanye. Mbiamono Mildred Momanya se orobo tiururu ikiranu magega ya gatia baraikoro se county ya Kisii gatia bo mochumbe o South Mugrango Silvana Osero omo senator na boigo omo representative gotarira enka yomokonyi bo governor we county ya Kisii Dr. Robert Munda nigobono egati ya barai babere bawesoke na kugikeria enganeye bagukwana nigo abaraya banyareko babakomochia anene omokonyi bo governor me county ya Kisii Robert Munda asabate bire nigarokanire gakubwatira na manensemo eriegendrete ko gikuhikeria obokoreri bo mugabano we county ya Kisii simbara tio muliki oito Brighton Makori na sanga manaintwe orobotiro kubwatia bagukwana nigobono banyarire bakomochi mo deputy governor Dr. Robert Munda asigitambogero kyaye airire na gosanga na bali ane bakomochi mugabana we county ya Kisii asobokoreri ibwaye. We are sad to note that the deputy governor has joined the political detractors who are fighting the governor and distance himself and the entire Nyaribari people from the move. This is to say that the deputy governor Munda made a personal move and not that of the people from Nyaribari. Ntori nera bona intu totage to support governor ne bwate good intentions ya sabantu baito nyege bwango ikananda magendrongo chara sobonge koire gosaria osokire korwaso Munyaribari ekera ari kuri gichikuraga ari gutorangeria auto consult tachieti goto consult tachieti goto boria okorire bintu byaye bakorire na Jumatato bakorire na Osero bakorire na Onyonka bone kera bakorire bintu imbato bakwendera gukwana nigo bateruna gabana nero konyeta bakonyore birugo kunini go bajagire kumuri bigocha nonye n'umwaka utaraera gabana gaberegeta banta magongo bonse batatudonya oyo nere Dr. Munda Onyonga mbabwate kende n'abantu baberekire magongo bamana batena bone ebistoni sitango siere simbo basera banyore kero nande basire kumwa gitege simbarati chikura na simbarati tali tabaise gotetemeka no toramo nande intumye ento totagete na morembe omorembe nande tumusapoti obugambi obwaye obugambi mane kera etu na ikaransete obugambi obwaye taranyora kende tanyorete kende geguchi kumusapoti lakini we sacrifice onyorire chibesa ekeraga nderete nyeni county ya bantu bataranyora mirimo nage nderere guchimutu umwako uyu no yomu tagete batebyo musike bonaiga igo gwatorete tase simbarat na turaturangiriga kurwa oro wachire kwaragiria abantu bande batandi Munyaribari bachire buo kwabayekere chimbata baramire egabana Anthony Mose nere nabwata ya ukwana nene karaderuna Munda nero retete governor asibali Munda igachete agatotebyo nyorire governor are abe deputy governor agatolera simba kunetaya umanyire koimuka etaya elio yerutire roche umanyire guchaka gutoira sege sunte ngatontoke gochio ntwanje Joel Gesuka no mwana siasa kurwa sinse Nyaribari masaba togotebanga abantu baitu kero muntu nachorete kirugukiaye abandi bagachorwa bachumbe kuno muchumbe obugirango mate bonore chief whip tiakorega sia ya national government aeribaga abantu ba Kisii county nabo bakorime aya naro amagani babwate ocheso mokonyi bo mugavana Dr. Robert Munda to cease from fighting our dear governor and let him to serve the Kisii county. We now demand
that the Deputy Governor, Dr. Monda, to clarify whether he has honorably defected or stepped down from his role as the Deputy Governor of Kisii County. Yes. Within 24 hours, the Deputy Governor, Dr. Robert Onsare Monda, must come out within the 24 hours to clear the air on whether his move is to step down as a Deputy Governor or to work for the people of Kisii County. Yeah. Ana roma berira ke siasa endete kwena kigu ase county ya Kisii. Wani gentugia atigaire no kuganya mo Deputy Governor Dr. Robert Monda nere kuchigukwana anegoseni gatari kumosira simba gosiniga nganyire koru ase kambie yo intume koranga ki egosuka gochi bosio. Ngoripotire toseni Ndizi TV retariane Brighton Makori. Miamano murikeito Brighton Makori ase oroboti ururikirano bikaro byekina kyogoitwa kwa bakagerwa bane bo bakageretwe ko babaro yase kisemo cyamarani nigo kyabakego tegererwa ase ekigambire kinene ya Kisii inse ya omu advocate kiare wa weru abasibayiga bawatananiye kine kinende kirache go tegererwa ritko lya Amisi asense moya bo balia bakwegere kine kyo nigo banyarako bakobulike gambire kinyarako bage kubwatuke kine kyo nakugamberwa aso omuchi o Nairobi aseboigo banyarako bakoboria abakagiro banyarako bakobwato kwa ase bonding na nyarako bego tuguterwa ale no monachi ebina sense meyo omurikeito ndemo Stephen Namange korwa ogosambwa kwa bangina bane abo bare sindege mayaka Jemaima Nyangate Mironga sindege Nyakwara Masaku amona Agnes Morau toto chitariki 12 omotie nyo 10 omwaka bwa 2020 ya mochinse mochiamarani nigie kinekyo kyabereke gotegerwa ase kigambire kenene gia Kisii ase kagietanirie myaka 2 because I like my fans to be tidy. Nigo ege ikaro kende gie kineke kia vaime kigambiro gia Kisii ase gatie chinsemo chia kwanerwa na munenganere getaba kagirwa kwa egwe bond egente kigambiro gia kana sentundende amona gukwanire ngana chitariki chia kirori korwa borori bwabo ime kigambiro. As we know, they have been denied bail severally and they had made another application. But it is very clear that the court last time said they should stay in until the hearing of this suit, of this case. So we opposed that application, but we didn't have to argue it because actually the judge agreed that the court had already said they should remain in for the period of this trial. So if they want to get bail, they would have to go to the Court of Appeal. Magega yagatia birori ya sekineke kobeko roboti ya samagi maboko gosererwa na guchandwa se binyoro ime amarani ensemo yobogireri bwabo iyarenge kineke kunganyigwa korwa Kisii gocha Nairobi ingana yakonga asebono basabire birori kwegwa chinga kichinto ereru. Baada ya kufikiria zaidi kaonekana tufutulie mbali hiyo ombi la kutransfer kwenda Nairobi kwa sababu wafungwa kwa hii kesi ni 16 na wote wako na mawakili, kwa hivyo kuwapeleka Nairobi ingekuwa na gharama kubwa. Kwa hivyo tukaonelea hilo ombi tuliachilia. Ndio threats zimekuwa, kesi hizo threats zote zimeripotiwa kwa polisi, tuko na OB numbers. Kwa hivyo ilikuwa muhimu kwamba tuharifu koti kwamba hii maneno bado haijaisha, na kile tunapenda kuambia wale wako kule nyumbani kwamba tuachilie koti ifanye uamuzi, itasikiza na itafanya justice. Abonari kusabanga abami toto baba toereru totiga mangana yuko na kokosa abantu ababeki familia kiri abamwe abayitetwe tigatuganye serikali yoka ekole lingana buno gochika kole. There is a very important need to control their clients, not to taunt the victims when they come to court, so that they feel safe
and they feel that they have an environment where justice will be dispensed. Chinga kiechio abantu nigo basabirwo gutwarwo bo mwanya bantu ase chimbwa no bokoreri bwali tukaserinde. Mbele za Mungu kila mwanadamu ni wa Mungu na ako na haki ya kuishi. Na Mungu ni upendo, na tukimwamini katika Mungu tutakuwa na huo upendo kwamba tutapendana sisi kama ndugu kwa ndugu. Kila mwanadamu ako na haki ya kuishi katika dunia hii. Kwa hivyo Mungu ni upendo, na upendo hauna chuki, upendo haiwezi kulipisha kisasi, upendo inajenga kila mmoja. Kwa ripoteria Ndizi TV korwa Kisii Locots erietariane Ndemo Steven. Mbiamono omuliki oitondemo Steven asoroboti rwa senchira yobo ikerano togorana me county ya Nyamira nigo bono abonjorire kurwa ase echiro ya ikonge ime bunge ya note mugirango bagenete koba bakubara asare ya nyarako bagekoretwa amono gwateka kumurero ase chireyo murero yo nigo bwatiko botko rero sinonya nabo abamenyi bechinseme cyo babere bakomochia obutineni bwe county anere kubwatikana no kunyorwa kwegari iyo korimia omurero nigo baborire abarayi waswagatina gokonya bari babeire bakonyora sara iro babakogenderia n'obunchurire bwabo job mangi no roboti rwa senchira yobokirano abonjereria ase chiro ikonge egotoka imebunge ya onotumugirango county Nyamira nigo bagendetse kolera hasara enene maga yomorero omonene gwacheka ase chireyo obotuko bwoko bokarero mujano monene sana kero murigire kuchimaga biashara birane bibe sana to around saa 2 na dakika 10-15 na renge nyumba yane ngagerwe semina nyumba chinyumba ngo ichire kubwatekana na kirori nigo morero uyu okogeire gochako korwa segati chinyumba cyo bonchereria ono ya saa 2:30 kangocha kanyora umuriro kwa osoire kurwa sembege tiki mattress magiga. Alafu pia wakati moto ulianza nilikuwa ndani ya kioski moja baada ya hizi vyumba ambavyo vimetumika. Moto vile mwenzangu ameanza kusema ulianza kati ya nyumba mbili hapo nyuma. Mbagi kelia egekorokie gati abamenyi abulika lyogokonya bache tena koiba ebinto byarenge koya ase omorero yo. Watu wenye walikuwa wanakuja kuniokolea, wengine walikuwa wakiokoa vitu wakichukua nje, mimi nadhani wananiokolea, kumbe wengine walikuwa wanaweka pikipiki zikienda. Nkuru kudem kumongera sokota. Unabara muno murai wabasai kuko. Agento ko kwane ngitangani. Egari yakete kurimia omorero jabwate maji. Ejakera abana nki bararamite bakajirutama. Ejakera yakete gechereri abana nki baguku. Oyo ralirie eganga ya yokorigia ekerokyo bo seneta we county Nyamira Adams Mochenwa naikerana aroro na koremia abamenyi asabaga kubwatoka ogosira kwaye gochiase bari Eric bona bokubeka abantu abwamo natigire kiba sikorokwa 100,000 mwebekamo morore buna Uriyo ba affected mono amokora buna moko mokora yagere mokoreki munyare go chakero kurwa asamuchia oboteneri bwe county Nyamira asokonyoro kwegari yokorimia emerero nako basaba kobeka emeroberio eisaine elinde gotanga emebasokono buneye egari yomorero eliye korimia omorero buna nambire gukora investigation cyane ngora nyanya ari tugoika Jaigete bwango se yanyoletu. Taribo. Omonto responsible asoko beke gari yomurira amaguta oyore county treasury gawoneta robisi unatongo kwana. Ogosaba nkwarwego cyase abarayibande weswana ni erinde gosira abamenyi abo banyora ogwako no mubasokano yo. Sasa kitu tunaomba serikali wanisaidie. Sasa niko na watoto 3 wanaenda shule. Ni hapo anaweka nyaraka nanya no muntu ukuru. Bora ni kwa kuburi in case
onye nchini kero disaster sinto aduri kuchiko yakiabo abanta sejisadi bagokonyi egere banyori bago chakira bagenda ukobwatera nakoba aroro egati abamenyi ne serikali ekereme basoko nabuneye ekoba elindeko yetanga etarachi are kurwa sechira ikonge egotoka imebunge ya noti mugirango ginko reporteria Ndizi TV Job ma Mbia mono moriketo job mangia soroboti ururikirano kurwa se county ya Nyamira togirana se county ya Kisii nigo emirobero ya mariganio yo wakanga mbia mono ko mugabana be county ya Kisii Paul Simbarati gucha sabamenyi be county ya Kisii abereka gwikirana ase egeti ya Nyamache Green Stadium imeye sub county ya Nyamache ngati ya barayi abakagere gwikirana asomo igo ilitwali angio no murayi bo mobwazi mio Raila Odinga na barayi bande hanene kurwa ase orogongorwa Gusii na boigo ense engima ya Kenya nigo bono bali bagenda tokoba bakora na gutenera mariganyo ibatebere ngo borendi banyare ko botingiwa asenchere wikirano nanya nabonige kurege tindi kyarure go cyase bali abarengete go turubania omorembe ase umusangirikano yumurikita Polnari Sakama no robot yoraso wikirano nigo amarigania yomoyega bogwa kambuya ko mugavana bwe county ya Kisii Moske Paul Simba aratia sabamenyi ba Kisii aikirani wa segeti kya Nyamache Green Stadium ime ya Nyamache. On behalf of the Azimio family uko irari bageri kukaribisha abantu abananchi bonsi asobonge we county ito ya Kisii bonsi pi wherever they are mpaka na Nyamira baicha igamambia asobonge uchaka chinsa iveri cha mambia because we are very important visitors. Abarayi bakagere go ikasense meyonga mono moraiwe kyamagia ODM Raila Odinga Mata Karua Karonso Musyoka amo nabarayi bande omoske Raila Amoro Odinga na akara mambia omoske Kalonzo Musyoka no akara mambia omoske Mata Karua governors na leaders bonsi piba chingenjo ao na obore gaiga kukwana negeta seneke ni gomo nyakero gobwo ODM ase county ya Kisii kero siondiaki abagania abantu bonsi goikerana aso moyego yo ambiente bwato moyego monene okorunga Thanksgiving ase mugabano Kisii County Paul Simbarati agocha wakera abantu ba Kisii ngambi yamono asoko mwali bagari nene lya bene asoko tugambera ntwe so igongo te abantu baitu ba Gusii mambi komoranje mwesi binjuga Nyamache Green Stadium ndo to baka delegates conference the delegates cheitongo te bugumore mwe manyete inu mogo cha mapema saa 2 mwatokire gaiga igo mwesi mwariga nirubye no mweshimiwa Paul Simbarati na intumune chame nene ya ODM twabaranga mwesi moche gaiga Oigoni gomoraibu abangase bunge ya Kisii County Henry Moracha abanekeria bari bonsi bago ikomoye go yoborendi baisaine aboigo kurwege kurege tindi go chiase bari barachi ko turubania omayego yo lile jambo ambalo tumezungumziwa na chair wetu hapa Mheshimiwa Kerosi Ondieki kesho tunawakaribisha katika uwanja huu wa Nyamache Green Stadium kutakuwa na sherehe kubwa ya Mheshimiwa Simbarati yaani anakuja nyumbani kurudishia watu asanti kwa kupiga kura na kumchagua yeye kuwa kiongozi wetu wa Kisii. Cha pili, tutakuwa hapa na party leader wetu wa chama kuu, chama ya ODM, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo wana ODM na wana Azimio wote tunawakaribisha katika Nyamache. Tunawakaribisha na tunawahakikishia kuwa security Nyamache itakuwa iko tight. Tuko hiyo itakuwa mkutano ya amani. Lakini pia ukikuja mbaya ole wako. Wajua watu wa ODM ni watu tunapenda amani. Lakini ukitusukuma sana bado tutakurudishia hiyo nguvu kwako. Kwa hivyo tunaonya mtu yeyote ambaye anathubutu kujaribu kuleta ushenzi katika hii mkutano akome, ajue kuwa wana ODM tuko macho na tuko ngangari. Kuripota ya Ndizi TV kurwa sensemo ya Nyamache Ncheri Tana Polnaris Akama
Biamano omoriki oita polinarisya kama sarbotirwa senchire boikera totigalte me county ya Kisii bononigo agati yabamenyi kurwase ward ya Kisii Central banyara ko bagweso kenda ko momochia omo MCA we ward eyo Wilfred Monyenya sebatebire taranyara ko bakwira egetambo kero kyabene gyo gwikirania amagendro anyate ko baga kubaliera gati yabo korosia chipara anigo bamuganirie bagoserere gochia kumurusia bisia sebaterina nigo bagochia weso kyana gusangireria chisa ine chinga kecho nigo baburi mu gavana be county ya Kisii Paul Simbarati goswagati na kubakonya ase amagendro umuliki oito Frida Keribo amana roboti ora senchire boikirano Nechingaki embule nyinge egendete kwenekigwa ase chinsemo ime ya Kenya abange nigo bagendete komochia abarai kubwatikana no bokoreri obobe na baigogo tategerera ekerero kiabo asensemo ya Nyataro ime ya wadi ya Kisii Central nigo bamochirie omo MCA Wilfred Monyenye ase ogotabaro seria epara ekyokeirire embura gokorora amarabana goticha chindoche epare atuchandra matuka mange ngakia igete murefu arengo tukamurangira agatobekere para agatoroseri gatwaro morom akibona njaba buya senge drain geta arengengia bone mbure ya imukire ya iro morom arengo ya irikire roche ya tichira mache roche waka tubata matanga buna tubata matanga bone igatoko nyumu gakonde totiko buzi mochari ndoma edinga kurupara tokumwetuka tomuikima ate ekiageranchira ntubwate bontu amwe tokwara ndutuweka chinga kecho boigoni go bamuchirie omo MCA Monyenye asogotaimukia egetambukiro kebwenete na kubasira nonya magega yo kubeka namo na kugora omoramu bwokorosia epale yo una rero twagamba toigwana abantu kinyoroga twachanga chibesa twagora omoramu aruguru tubeke ntweka namwa kiresi minje bieka torige totagara twese namwa tinga gitu agora omoramu twakore aya twabone arioka ndo tubeka mabuta tusombe omoramu tubeke gasita ante atote tugwe twesinga nibesa njiyo county na anda muri ko ngakura abata bieka abata ndari bara baige totoro sentweka tuchaka ntweka toro sentweka twabike tukiraga kuruchiro amatero ochege tacho marwa muri bakururukio goro atirimbo goika ayeta chikona rukurumete metare geta ya to roche maketaiyo esike go swaro roche cha butugunyuga ari roche mati bono nigo bagosereirie komorusia abisi asebalire eira gosangereria chisei chisaine waigomba mumochia ase ogotabakorera amagendero na kumugania kwerusia abisi na kubali bagali okonyora omorai orabaigwe onyo ntomwagirite kura abisi ngi akora ntomwagirite kura yaki akora abisi tende takuru to tori muntu mwa ikose ntomwagirite kura ngi akora abisi itore nano twarenge tokorega ntuna ntona inchi baga tumaite impeachment yo mwemusie chikura chikwa 300 hata 500 ngori gitore jani chisa chikwende chisegere cheche 500 bateba totendo tumosoki kosi sabe to mugambise itata nya koroskine yonse ne tacho no CDF taigo to antume ibadi kyatu yatangani wana tokero wani totorenga ki bese chia tu ga kuritigari kinya to ngo kobero bisi tu achori tu chigari ngo to ngo to kobero bisi aruo to yo to achori to matu be kore to yo munga to beroro asi tu achande ke mia keme kerenga kinto korosi pari botambe boigoni go baboririe omugavana Paul Simbarati weswana nyagati elikobasira chinga kiba mochirie abarai ase chintunda echio chetire epale chikura tuakirira kini ntupale ntwana korose osena ki no moichano monene kerenga kitogo chawaro moto watebuna o besa account teyo simba ngwacha tagotokonya senje mwesimigo era tataitikotokonya gatuangete Nyatare gokwenda bwate list y'abantu bamwakerete chikura erebuya osere bobe komorusi abiso sente korende nigo babolio mo MCA yo kweneke bunango tumekale chibesa echi cyaba chikobwato kwa bwango igakorwa se county na kweneke bunango kwarachire emeremo anene okwagacha chipara bona ari kubolinga umeshimiwa atora arabuna akora tokonya atora je pagyaramba akuta 38 million chia Central Ward abwanta ko tokora krusinge atora seri njira na into buna bantu bana sakoro sia sand ototiga into ya toro seri osaka mutoko na koligia atora seri bagalia ya kere pale county umeshimiwa no ari ntomo chorete Frida Kerubo, Ndizi TV.
Miamono Morikeito Frida Kerbase orobo tiororikana no mantu bwate emechando ya maroire na boigo abatakani go bagendrete konyoro bokonyi korwa sebyombe au ebigendrete ko bwatukro bokonyi no gosira wechingenjo au aseri tukoria lero nigo gati yabamenyi abo bwate okogania nene kwa maroire na boigo chinga chiri chimenyete amono botaka chenyara ko bachikonyora obokonyi korwa sekyombe ekemogetaligia serikali kia ups and downs korwa se constituency ya Kitutu chache South aseboigo banyara ko bako basira na kuboria okubwaterana kwa bene gati byombe abinyara ko bigo chamo na kwenekia una byanyara ko bigo sira abamenyi Morikeito dipo nasanya namake Yesu atawale unentere yamo yogosira na gochenchia amagima yabange ekyombe kya ups and downs self help group kurwase bunge ya Kitutu chache South niko bagenderete weso yebyombe aho eliogonchoreria amagima abo ekyombe kiga kia ups and down kia toiro bokonyo bonene mune gurupe yaito emiaka twagechagete yarachira ke nandi gia tokonyire kia somiria abana ase school kia konyire abarwaire ekera omuntu abwata obokongo bonene bw'oburwaire nabo bakubwaterana bamwake cheki tuli no mogoko sana sokomera naga sokoromo ngino ase kyombe ke twanyare togochaka ya 209 abantu barenganga batano nyasao twanchere twabaira abantu bono 20 tobwate kerenga kyo konya abagotu abarwaire na abande bonse baraganio ko ogokonya kwengenjo muneje twanyare koroyo mongno mentaga gati ya magendero babeire bakoenekia ase binyoro nogosira SME gocha saborokiwa ekere mu wasiri Simeon Nyachare ngororo babigete stima yarenge 35000 tukachaka kochangira na chibesa kero umuntu akangusa ya 35000 kurwabu twasira nire tukanyora ngebesa ngocha turamubuya ndi ntwabwate nanye no moito nanye ni gitanda ntwabwate abana be group yeyega mbanyomete bonse koetere kyombe kiga banyomire bakorire imechi yabo uragenda utarororogo ense monaywe mbali neganga yogokonya bali barabataka na bali barabarwaire hase bateba nonye babire bagokonya abange mbagenderere kubwatoka obokonyi ase emiaka egota nabono igese nsemo yitwachagete kutarira barwaire ntugenderete nturatiga nande ntugotiga onde bwensi pieso roche obokongo bole nabogocha gwatotebia se ups and down nabo togokonyana obomo amono bwanchani nero iganga yabenene bagenderete kuraria ase binyoro elioko bareta amo tubwata abande kurubonjari moino tubwata abande nyange naria etore bone gese binyoro bitwetaine tore nyakobari etore bombeta nigo tore nyangweta ego tore na mokongonyoni ngebinyoro ebi byonse bina kuruiti ngumbwa ngebinyoro ebi byonse bimno toro chabanta abo 20 no baruete bonse kokonya tore tu 11 boigo mbanyara kwerera obokoreri bwabo gochia se community kiromweli bwo mwaka asogonchoreria obugima bwo monto barwaire bari bararorire nandi barasundikire igo nabo babwate omoyo gugocha kubarora komorora nandi bamwe geke kiri bakorira ase omwaka omwima nakwo goteba bono twafungire omwaka gochaka toro omwaka omuya ase omwaka omugima nabo tokuru ogoseseni naintu gochia ase omonto oyomo gose babere gwetera ase egurubu yaito Yinkuripoteria Ndizi TV kurwa se kenyoro kia Nyangweta kegutoke ward ya Nyakoe ebunge ya Kitutu chache South elietaria Nedipon asanya Mbiamono omoriki oito dipon toguska motweni gobono aborokia anene ba junior secondary banyareko bagwesokia na kuburia serikali nyareko bekubaenekeria emirimo yabo magaya barabugo ikirania okubwatana okugokora emirimo ensemerie contract asumako yo monyareko bogweta nanye nabaniga borokia abuo babeire bakwemurunganirio konyora kwengeria yekerengo yense kigima asekeria bagosereire gotachia kubeka okubwatana konde wensi kugokora emirimo awekia serikali yaberege kubarika permanent Omurikeito Josephat Amisi namange Maiga serikali kubarika borokia ba JSS gwetera umurubire bwe contract y'umwaka oyomo mbono niko gatia borokia bo baichanerete ninge serikali taranyara kobeko ba emirimo gwikira bono nonye barabo igukora omwaka oyomo asobokora libuna yarenge okuigwana kwabo twaligetu in February omwaka oyo lirube lete lyaligetu nga
by the end of the year amwali wo mwaka uyu December e contract ya itonkwera ya lenge mabi wakire ntoma ithinga kibuna ekwera nga itogochi digo sondringa igaka kati twakandi ntoma isa ku apply gasi de yons ntoma isa ku apply zenga ntuntu already no toleme ononde no moichano monge sana gekogera na ituriruberia indanda internship eliri alikire nga 1 year non renewable, meaning itinta keiri ko irana nande under internship contract inta keire ko so under PNP under permanent and pensionable terms. Nigo bono aborokia ubaichanerete engwana bune serikali negendete ko kwena na emiremo gocha asaborokia wetane chiribwe 50 asebara bugikira boniga bataranyara ko bakobekwa ase umuroberio oyubo kwenanwa emiremo. Bono inkobori government yaito yochiget egendete kotebanga ne ligeta abarimu 56,000 nga yabarimu abo bari nchega ko garatindikiri bari kire bari ba permanent and pension bo bari abarimu around bataike nonya 10,000 bone government yeiga eyue weta around kotebanga abarimu bari kire ntoma entakere ko babona ki abarimu abanga ibale boigo nigo aborokia abo batebire gatia barai nigo bagendrete koena na amarube yemeremo nonya gocha ase aborokia bari banyare ko bagokora chiskura sobango iga nako batiga magiga bagendrete ko bagwetera amakongu kubatekana anenengeria enge yibagendete ko bakobonyora kurwa ase mireme yibagendete ko bakoyekora kogera abana bande mbara abagira 2022 abantu bande ga mu sukuru bagotire bakoze sukuru 2016 baranda internship umwana ndokoze sukuru 2022 ochakere kuri umushahara munene akora akubona ochakere kuragira abantu ntitosinyire kuragira abantu family chite chichandegete abayiko baite bagotorigeze batora muri badomen asenye nduri kunyara kubakonya ntu tubati kubwa asenye ncho igenda toko wekerege this wali ndiringa aba bande batigere kurumega batigere ba apply babeire abali bali permanent and pensionable terms into abanene bwabo no twatigere tutigare tegali esi primary school twatigere tora under internship terms chi contract chibesa chire chinke kabisa nigo bono bagosereire ngati bari gochikoba bakobeka okubwatana konde amone serikali onyati bari gochikoba bakwenekerigwa emiremo yabo oto amaruba ita permanent and pensionable so that January muna tokoboka togende school to maite the terms of work togende school to maite nga egas togochokora is in order with the pay we are going to receive. This is chaba alimu abaito kwa manga kaiga etoto seketa gali esi primary school ntu atire ini likoso miororo in the first place but ya serikali gacheka totebyo mutaro yo CBC bakatonyo ngerororo bono wikiraga bwo igento na chika tebangeringa onye by January 2024 ntori ko so under permanent and pension but ntori ko ba confirmed ntori ko renew the contract yumogo ba ko nyara ko ba ko today because the letter is very clear no renewal or no confirmation. Thank you. Reporter Ndizi TV kuri county ya Kisii literane Josephat Amisi. Miamono murikeito Josephat Amisi ase oroboti ururikiranu. Togos kamotwe ni gobono ebyombe ao imeye county ya Kisii byanyare kwa babiko bwaterana mone serikali enene liyo koene kiabuna bya chakiremero byo yokurwania esegi yokonenki kwa obwene bwa munyabantu akora wano mu county commissioner we county ya Kisii Tomanjere na boigo abaraibechi kanisa ekyombe kya International Solidarity Foundation inseyeri ya bureria munkano gender forum nigo balireira yogo cheko bwaterana somro byo bwa matuko 15 nomo yokurwania chisegi chigenga umuriki oito Brighton Makori nasanga orobotura senchire wikirano county commissioner yibano niga nikirie okubwaterana nebyombe amba kabiri bitari bya serikali ya county Kisii anene aso kwene kwinango kora bale na kwa magirio ochi asamenyi be county Kisii asamatukaya 15 nomo. As a county we have agreed on a few issues as part of our build-up activities. We have come up with sensitization initiatives, and there's also a lot of initiatives by the CSOs within the county. We have lined up a series of meetings across the county, and this will involve also medical checkups. We are going out to check on wellness issues. We are going out to check on mental issues. We are going out to encourage people to go out on HIV testing. These are areas that have been neglected.
And this is why sometimes, again, the statistics are such that you are able to realize that the level of HIV infection kind of has gone up. You realize that also mother-to-child infection is kind of on the rise, and these are areas that, again, we need to address. Boigo nigakwanire igoro yo komentekana ko echisegi nyumba asibegate nimero bene chikobe kwa anene asokurwa maigelio ochasamenyi be county Kisii kibao kora chisegi echo asibara chikubatana nebyombe awase county ya Kisii. We also want to put focus on the issue of gender-based violence, which is also prevalent in the county. And I think what we are able to come up with is that most of these gender-based violence are a function of the stress and pressure that is currently seemingly common within the community. And we also want to take advantage of the community health workers that have been brought on board. If we are able to detect some of these problems in good time, we should be able to fix them. Boigo niganyarire igakubule abanyanyimbo ase county Kisii ekwene kiuna kwene kibale na gender based violence desk ngwene kiwere sichobi siabo. Areas where we may not have been having gender based violence desks, we want to encourage the county police commander to ensure that they initiate this kind of recommendation, and that will be assist in opening up for victims of gender based violence, and they'll be able to come up and report some of these cases. Asinzemo yekansa nero nigo yeso kinagote abuna nigendete kuboterana anebyombe ao eriko gikeli obosali amo nikisegi changa ase county ya Kisii. Tumeungana na serikali na makundi yanayohusika kushughulikia haki za kibinadamu kusimama katika ukweli wa Biblia kwamba Mungu aliumba mwanadamu katika usawa. Kwa hiyo tungependa kusema haiwezekani kuwepo dhuluma katika mambo ya jinsia, na tunaomba kila mtu aelewe hili. Ndio sababu tumesimama na makundi haya, na maombi yetu na mashauri yetu ni kuwa tuhakikishe hakuna dhuluma kwa mwanamke, hakuna dhuluma kwa mwanaume, hakuna dhuluma kwa mtoto na hata wasiojiweza. Kurwa subotenili bwe county Kisii wega babisa kurwa sensemeini go baborire na bateabu nimero beri banyare bakobeka anene asa matuka 15 amo. As a psychosocial support officer, we work closely with KCP and also a member of KCPA. KCPA is Kenya Counselors and Psychological Association. So we find that the counselors and the psychologists play a big role in terms of recovery for the trauma and for the victims of gender-based violence. And we're working closely with from Kisii County Government, KCPA, another organization, and also as a Kisii County, to see that we're going to eradicate gender-based violence. Koripoteri gataseni Candice TV ridariane Brighton Makoli. Orogoti uruaye umuriki oito Brighton Makoli mwancho murigirana rogotoira ase omutimo komwenge. Tokoirana ni watosa nsensemo ya kabere studio tumanyore Victor Sultani ubanya tumanyina ya tuarganirti asensemo yechikosori. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Anti alikataa tu kumfukuza. Angetendo msereti. Tiere ga Amisi. Ndi motor ko Amisi. Mwaka ni nyakita Amisi. Usiri kwa gaire nyeruka smart. Nosoka ko chao boli gwelieta. Toka tabu no ko nyatichi. Kongo lege ntogete kirali kiesana. Nayo tenete ntogete. Inje bindongo tenani strong. Kwani kuruwa kanywa mata kwanda tata tomanyeti ogonzonja mono wa ngobono saginire ro beire utara ujieta ata kondetera rindo babo nandetera isubatirinde igonje pora dina konsa usenone bintu Toba isawe chanda asura nyore chikeki chiogo chengera emeyega yao. Enyorero bokole liborobu ya aseduka ya Villa Valentino. Woko koroseria chikeki chia kerengencho aseri goriri tarikogoita. Korosi atore chikeki chimeyega au unna chikeki chimeyega ye nyangi, engagement cakes, anniversary cakes, birthday cakes, themed cakes,
corporate cakes egatie cake chinde chinyinge ningore nyorere keki ngi yeyo kugania kwao asogo tutarira samaga chauru complex yeyo gotoka ime mo chobosongo asamange gosekobeke oda yao twakere simi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorere keki nyanso na boigo eyokuganya kwao. Kokwaria ni mwanchu murigeria ase Emanyie chigosori mbya mono asokogendera kurigeria Emanyie Jumatato ngoro kwa Victor Sultano bangi aye Emanyie chigosori to yachake korwa ase wodi ya Nyakoe chingaki abana bare ase omotumuko omotambe mwalimu Bethuel Mose nigo ariganetie tournament ase wodi ya Nyakoe anene ase getigia kyoge primary soko ene kiuna abana bara ase omotumuko onyara bari chingaki chingia choko gosoria na gutumeka erusa yabo ase nchera engia ase gosoria yose ase tournament yo timu ya kyoge nigo yabwete wetera ase chi penalty na koyebua timu ya Kanunda na koira ege kombe ase enseme yumurikito captain 001 na robot yobo aso oboime Eke minanege tangana ni wakiare gati ya Kiore Super Warriors amo na Kiombeta ego sori arekoria namba 3 na 4 save minanevyo ase Kiore Super Warriors yabwete Kiombeta chigori bera ase yemo gochengera obobuyo buo Samari tango Stephen Mose ngwaka number 8 for Super Warriors itimu ya nere ya akribia and then to go run with my players and be among us so go to okay exposure to konayo kuna experience wamecheza country this is now the third round so as you can see they have the rules ya kucheza mpira finali yaganyirire mono nigo yari gati ya Kyoge FC gotiemana na Kanunda FC ego sori yachete makarie goria ya master kemerongo kianda na chiria chio komenta koirera Kyoge kubwa se chi penalty magiga ya Kanunda gotuguta mabagabo Samari tango eno kumose Kyoge captain kwanza kabisa ngote basante kwa mweshi otokonyire sana otorusirare abane kunanga nto yoga tukara sabe gali otokonyire sana talent nerema ruroma ige talent nero nandi abantu bande banga bunere bachama babwatane bato support na bato appreciate macha koire kombe kitari rais ande bata atanga ntomoro ko mwishimiwa lakini ntroje ngana isa inobo ishimiwa asengenje bintata gende kolera akolire nkeli abanta bangi tutakole kolani tournament te rais ndemo kolani tournament te ko bagas rais bono njenda tebenga yabeira kongu sana nani yabeire sabari getentambe lakini nda saikere lero injira yetemire noni jenale konyara omwarigania bwege kombe ekyo Bethuel Mose nigagokerete chigosori ekyo akirete kokogosira sama tukare bosio I didn't expect what I saw today etano diabeng yamono so you motivated one I think I'll be doing every year and not even every year I'll doing it almost is it quarterly yeah whenever they close the school I will need to get them bank of chi tournament mneiga so tanyara kukuze vipacha saba abana baito egento nala gote abankerina ki tonyara konyora our local government to say our government enyara gotokonya nonya mepira enara gote bana ki tonyara ko
abana baituribaga bachiesa edi tonya kanyora chitale tonya go jusi abana from there tonya ko banyara ko spasi no ni team jichinene. Magiga kombe inse ya mheshimiwa Bedwell Maina kugenderi gwase ward ya Nyakoe nego ritkorero chinseme chichia Kyoge grounds nego kenyara ko bagekoera ase abamenyi bensemeye abagosori bensemeye timu ya Kyoge FC nababira abanyankongo magero konyebwa timu ya Kanunda gwetera chinsemo chechi penalty ese bate birebuna samatukare bosyo bagenderi chigosori chinantorera samatukare bosyo emino bune bya sensemo ya Nyakoe ward amonechi ward chinde imebunge ya Kitutu Chache South ko reporter ya Ndizi TV ko chinsemo chia Kyoge grounds Nyakoe ward Enos Kales kurwa kapengulia na amo na Winnie Jepkosgei kurwa sensemo ya Elgoyo Marakwet na babui bamnyoko yentunde ntangani ya Lake Olobosat half marathon ayo aligana tigweli tukoligoro a sekerenga yogo kinia chitalanda chama mnyoko a se county ya Nyandarua myaka yonigo aligana tigwe amo no kubwaterana ne company yoboerania wa mangana ya Safaricom. Hii race ilikuwa tough. Wakati tulianza nikaona hii race ilikuwa competitive. Na kwa sababu si uwezo wangu, ni uwezo wa Mungu. Nilikuwa nimejiandaa kwa sababu nikitoka kule nilikuwa nimepika mazoezi ya kutosha. Nikasema wacha nione siku ya leo hii race itakuwaje, kwa sababu hii ni siku yangu ya kwanza kuja mahali hapa. Nilianza kukimbia nikiwa primary, ndio nilianza mbio yangu. Yes. Paris nilikimbia 20k Paris nikawin. Nikatoka Paris nikapesa Amsterdam Marathon. Alafu nikaenda Sweden nikakaa ikoa number 3. Nikaenda 4 mile nikakuwa number 4. Hiyo ndio mareses. Nikatoka nilikuwa Madrid mwezi wa 4 na nikaenda Barcelona. Hiyo ndio mareses nilikimbia mwaka hii. Nashukuru kampuni ya Safaricom kwa kuorganize race kama hizi. Sasa naambia kampuni ya Safaricom asante, msidi kuorganize race kama hizi ndio tusidi tu train, tutatia bidii. Jina naitwa Winnie Jepkosgei Kimutai, na train iten. Mbio haiko mbaya, niling'ang'ana. Nashukuru Mungu nimekuwa winner siku ya leo. Race ya leo imekuwa mzuri sana juu njia si mbaya. Utingana na yongoiro ikase omochi o Nairobi ase amamnyoko ageto marathon aliganetigwe ase nchera ya moyo kwa ene kinga oborendi ngo ene kibore ase ensemeyo ya Nairobi ababwatani ase ensemeyo nigo bamnyeraniriye company ya Safaricom boyo ngambye mono asoko ene kinga ngo sirere ababwatani ase ensemo echimbero asoko ene kinga ngo aliganire amamnyoko ayo ayoko bakonya abantu ko ruchingo ngo otigana nimechando yeko ba unchukana na ngamo nenchara amo nokoborwa kuborendi. Well, thank you so much. First of all, I really want to thank Safaricom for being part of this Ghetto Run. Ghetto Run today is the first edition, an edition we would wish to continue with it every year. And the most important thing is collaborating with the security team and many others to mitigate insecurity that we have now. So this Ghetto Run is to come and bring in some awareness to young people that we need to work together in community policing, but also to appreciate the other partners who are. So being part of here is basically transforming lives of the young ones, doing the 3,000 km, those ones running 5 kilometers and those ones running 15 kilometers. So in one way or another, we are touching their lives, right? We are able to transform things. And other than that, we are nurturing the talent for the young ones that are coming up, and even the ones that are here. Whoever wins is going to get some amount, 100,000, right? And the second one also gets another reward. We realize that it's not only
people from pastoral community that they have problem also here in the slum, or we call the ghetto. Se ligi ya Kenya Premier League yankoyo imeyensi ya Kenya chigo sorry aoni gocha ene twelit korigoro sen timu ya Nzoia Sugar ya ikoletwe asegeti abo yanka ne timu ya Kenya Police FC chingaki timu ya Murang'a Seal ya gosoletie ne timu ya KCB ga ikora chigo libere AMO asegosori nde timu ya Kakamega Homeboys nigo yaba ikolete timu ya Ulinzi Stars igoriemo asebosa Gor Mahia nigo yaba gete timu ya Muhoroni Youth chigo libere aseyemo asechinsemo cha Kisumu. Mancho moligerelia nara inabwate kurwa sensemo ya Emanyie chigosoni ngo kwera nimbu yamano asoko endera kuligerelia mirobeli yonsi ya Ndizi TV nchini gongoro kwa Victor Sultano Bangi. Mungu akijalia tukutane tena Jumatatu ijayo. Unabotambe ipo siku tuzidishe nia Mungu rutaikorara. Kan eyo ya Sultan timanye timade na temire kwenye nara goseninye bwate matukande ekira toko bese titwensi asobwa mongora mwakwa na mwensiga njenatigara maega timanye tusinongigeria semerga yabona. Anasema ipo siku tuzidishe nia jalali halali, yani litukondirororo togendere ko otuaraki Omoke, okoromoke, yes. Nyasaye igora tari korara. Itukoria ondike. Ona tora make quit. Now? Maite asa matukati kiroko bagwete iga. Chinga kinjiro maite miaka ya maiga ga bagoteba okay. Baba umintere iga gasabire iga. Kerekire gatigati ya masabe yo kwanyara basanga Nyasaye uri ubwata maiso y'icicuma. Tuwanyara ko batu kumya twaseka gatigati ya masabe korende ntwa maite inkie aminete ngakiyo. Kunende kana chito ko utalikorara utalikomobia nabo igo talikonyara koba gakorara mwancho muri wanombia manase ogochora koba 90 ikomere me Emanyie Jumatato twaberito kumanyana raya yabaga okorekana rere kurwa Osero gongo ruwa Gusii county ya Kisii nabo igo county ya Nyamira anene Everline litukuri ngionto bwate omuyiga omonene bugwa bukwiranira ngambia mono omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati asanya arachikoba gakora omuyigo yo na kwiraniria abamenyi be county ya Kisii ngambia mono no muyigo robiri okorekana se egeti kia Nyamache Green Stadium ase sub county area Nyamache anene kerotwa revna abarai anene omo majority leader umurai bwa barabangase county assembly ya Kisii eniri muracha aberiga kweneke buno burendo botingumbo gatingirie asomurobiriyo na mono aberiga kubwatukege kuro onde bwensi orachi boturubane amande igo no manje muri no manje ukagerete buna ngago chia koreta umuchanda yaye gari go chia guturubane omurembe manyabuna uburendi botingumbo karoro na nigora imukiro yetambukirekebe bunere botambe katasene Ndizi TV ometento komo chemeye gabune yo inyora buna umuyigo yo nigora go chire emo ase mwetera se igitaseni Ndizi TV ritkoli yangyo nyato kwenyora ribagali go igaria asigitikeria kia Nyamache Green Stadium nabo kubati yo kuetera ACTV ya Ndizi TV tukoliangyo ndi nyoro muraibo mu bwazimio Raila Odinga baraibande buna Kalonzo Musyoka Martha Karua kati abagwatani bani kurasa mu bwazimio no bakaraso muyigoyo narorire ubiya rabda torochibono kurwa umugavana Paul Simbarati anyarakobaga gochora buna omokonyi umunyakiro gubikia makerie gia ODM ikikereise ya obo mu bwazimio ocanga nabo abaraya bangi baranyarakoba wikira nasora ngora Gusii mwanje murire asemero birionsi Ndizi
TV asensemo ya Facebook na bogotonyara wetera Ndizi TV News Digital. Wetera asensemo ya YouTube Ndizi TV News. Ase website yetu na boko yasoma wetera www.ndizitv.net togendera kumanya una watka korwase chinsinyo au. Chingakishito kwerelia bariki baitu amangana mayangambia manaso kweneke banyara koba kwebusura chingongo ilinde banyara koba bakuyaleta tonyara koba togosanga bunali bwelimo. Rietaria ne Everline Osero Petro Mukere nero ine kyachibicha neryogicha wikeire. Joshua Auta na tonyara koba tokubatana munere gwetera somo no bimanyerere rietera ngoro kwa Josephat Amisi. Tokuganiryo burigereri boro bya semiro byonse nabo igo obutuko boro botwereru.